Ojukwu was a very good friend of mine. Now he's gone. Ojukwu, Ojukwu. Bro, like, you know anything, Ojukwu? I dey give am my this thing, cash, make e keep for me. So he say make I come take am today. Like, you know where he dey? Ojukwu. Ojukwu don die now. Ojukwu don kpai. Don kpai since. Hey! Like, you know where he give this thing, cash? He no tell me anything concerning money. Hey! Ojukwu don kill me. Ojukwu don kill me. Like, when he die? Never too tey na, just 2 minutes ago. Ojukwu, 2 minutes. 11, 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes. Wait o. Ojukwu just die 2 minutes ago. I fit die now, catch am for heaven road. E dey smoke igbo. Ojukwu, Ojukwu. I must catch this guy. Ojukwu, Ojukwu. Where this heaven gate dey now? No be Abraham be this? E dey smoke igbo. Father Abraham. Father, abeg, you know this thing, heaven gate? My son, the heaven gate just go like this. Yeah. You see the gate. Go on, my listen. Google Map dey tell me sef. I'm very stupid. I'm very foolish. Ojukwu, na you dey? Hey, wetin dey do here now? Omo guy, omo, na this no my money I don find o. God never finish with judgment. Oh, your money? Eh na. I will keep am under that table now. Wey dey my house. Hey, that table. Yeah, I come. My son, my son, my son, my son. Where are you going to? Where are you going to? Baba, abeg, I wan rush go house collect money wey Ojukwu tell me say e dey there. I be say e die o. The money come follow am come. Abeg, make I rush, abeg, I dey come. Wait, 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 wait. After death, after death comes judgment, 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 judgment. Move to the judgment gate, judgment gate, judgment gate. Move.